So in this lecture, we will go over the techniques that can be used to improve the overfitting situation. So in this lecture, we talked about 3 techniques. First one is backing, second one is random forest, and the last one is boosting. In this slide, I have written down, like the techniques and what they are that have been used to improve the tree-based method. But I kind of want to encourage you to read through by yourself. But anyway, okay. First of all, these techniques are similar in the sense that, they are the techniques that used to improve the overfitting problem. That means that they are trying to make the tree more generalized to the testing data when they deploy the model. To do that, to make the model less overfitting is, of course, to simplify the model. And with that, what they've done is that they're trying to use weak learners instead of a single learner that learns throughout the training dataset. So they turn to use the weak learners and then combine the result from those weak learners. And they found that actually improved performance, especially with regarding the overfitting problem. And the first technique is called backing. Backing is a technique where the training data are sampled. And each sampled set of the training data will be used to train a weak learners. So the more sets of the samples that have been made, the more number of weak learners you will have. So that is backing. Backing works well, but still they find that, when all the training data have been subsampled, but if they are using the same set of the feature, and if you remember last time that we talked about the decision tree, the way we build tree, it is like if we used the same set of feature, the way that we go over, like that you want to split the condition based on like the first feature, second feature, third feature, all of these, the orders of the features, they will define the way that the tree is going to be built. And because of that, people find that is still not good enough. So they come up with the second one, that is the random forest. I'm sorry, this is a typo. I wrote it as a random forecast, but it's in fact a random forest. Random forest will further improve the situation by further sampling the feature set. So instead of allowing all the tree to be built in the same order of the set of the features, they actually sampled the features as well as the training data. And with that, the tree will be built differently. And when trees are built differently, so you can say that, those weak learners are definitely different, having different architecture or maybe different roots and nodes and leaves and that, but they're still used to perform the same task, and therefore these make each of the three mix of the weak learner become much more decorrelated. So actually random forest's been used a lot in multiple fields with regarding to tree-based algorithms, actually well performed. And lastly, the technique that people also used to improve the tree-based method is boosting. Boosting is actually the types of the technique that departs from the previous 2 techniques. The idea of boosting is about that, if we have one weak learner that learn something, learn to predict the class or do the regression task, what's going to happen if we add another weak learner and it improves the previous decision that is made, and it will continue doing this, like learning a new weak learner to improve the previous learners sequentially? What's going to happen? It is turned out that actually boosting is another well-performed algorithm. So the 2 well-performed algorithms I will highlight here are the random forest and boosting. And there's so many types of boosting algorithms like gradient boosting, X boosting, etc. But whatever we're going to learn today are like the basic of these ideas. And
we will, in the exam, these topics will be mostly about like asking if you understand the difference between them. Yep. And so let's go. Okay. Firstly, the backing. So in here we illustrate how backing is done. That is, we separate the training data into different sets, and those sets are from sampling. You could do either sampling with replacement or sampling without replacement, but usually they just you I think both would work fine, but it's just that sampling without replacement would take some of the memory in addition of that. So that's the first technique. Once you sample the data, right, you can build weak learner and another set of data, another weak learner, another set of data, another weak learner. Thing is, in this illustration, I kind of mislead a little bit in the sense that those three look different, but in fact, if you are using the same set of features, very likely they could still result in the same trees because, like if you just sample the data, what if the data are clustering in one place? So definitely you're gonna have a different tree. Sorry, you're not gonna have different trees. You have somewhat similar trees to one another. Okay, so that is backing. So what are you gonna do after you have multiple weak learners? So when you have multiple weak learners, in regression task, you will combine the result. And by combining, I mean you combine it and average it. So you got like an average estimation of your prediction. Meanwhile, for classification, you could do something like majority votes, or you could use other logical operations to aggregate the results of each weak learners. And so that is something. Another thing that we also cover is the idea of out-of-bag estimation and out-of-bag error. The out-of-bag came from the fact that when we sample data to build a bag tree, it's turned out that usually about 1/3 of the data is going to be used in training, but the rest of that is something that are unlikely to be used, and therefore in this out-of-bag concept is to actually use the remaining samples, 2 out of 3, to actually build the validation set. And 2/3, not 1/3, 2/3 are used for training, and the rest 1/3 is used for validation. And the thing is that 1/3 that is used for validation is going to be something that saves the cost, especially if you don't have a lot of training data. It will be used in the same manner as when we do the validation set. It's like cross-validation, yeah. And this is just showing that, either you do validation or do the out-of-bag, they could result in the same pattern. That is, with the out-of-bag, the thing is you have the variation to do the sampling. But with the validation set, is usually that, the data are going to be the same, right? But out-of-bag would work like a k-fold cross-validation. Yeah. Another thing is that when we do the backing, right, because we still keep the set of features, somehow we can use those different trees to analyze the importance of each features. And that importance could be further validated by using the tools that we've learned before, like the variant reduction and information gain. The measurements where we said that if we do the different splitting, we will get like a better notes purity. Yeah, that's the concept. Random forest is the idea that's improved from the bag tree. The idea is that we want to sample the
features on the top of the fact that we also would sample the training samples, and this would make the tree highly decorrelated, and it's improved further from the back tree concept. And that was it. Actually, the way that random forest aggregate the result is going to be the same as the back tree. That is, for example, if we do regression, we would just average the well, in this case, when we talked about random forest, we no longer called, we still call it like the weak learner, but we sometimes would just call it the tree. So in random forest, when we use multiple trees together, we call it forest, right? So the weak learner is a tree in this case. And in random forest, we will aggregate the tree results in the same way that we've done in the back tree. So for regressions, we just average the results from each tree. And if we do classification, we could use a logical operation like a majority voting and etc. Okay, so here's some example result of a training set where we subsample the number of features, and we want to show that the further we decrease the number of features, the better error we're getting. So the thing is, in this example, let's say if we used all the set of features, you would get a result that look like this yellow line. But if we divide the number of features by half, that is, we sampled by half, then we can see that the performance is slightly better sometimes, but not all the time. But if we use the number of features as a square root of the p, that is the total number of features, we can see the distinct improved performance. But anyway, I still feel like okay, I shouldn't say this, but it's like I still feel like this also depends on your training data. But anyway, in this example, the result is clear that the further subsampling the feature set improve performance. Okay, clearly, right. And next, okay, so finally we reach the last topic, that is boosting. In boosting, we will use a new operation, that is aggregation. That what we mean by that is that unlike the previous two algorithms, like the bagging and random forest, those two algorithms will like average the results, or maybe do the majority votes over those results. But in boosting, we will actually aggregate the result and use the final. It is like you aggregate accumulatively to where those results will improve over one another, and then as a result, the final outcome from the weak learner will be in a way that it aggregate from one another, like one after another. Yes. So in the slide, these are actually like my mistakes. They no longer use these two operations like the majority votes something. No, they don't do that anymore in boosting. Okay. And the thing is, it's very different from boosting. The boosting is different from bagging and random forest in the sense that they no longer do the subsampling. Like everything in boosting are pretty much predetermined by the concept of the gradient descent, which we will cover in the next slides. And by the way, before we go over that, just notice that I will use the aggregate operation to denote the operation of, let's say, summarize, summation, or maybe acquiring the result from the boost tree. But you will see why I have to change the notation to aggregate instead of using the summation or the union, or the majority vote, stuff like that we've seen before. And also another thing is that in here I will use
the train and bracket to denote the process of training, where the output is a train model. For example, if I wrote something like this, maybe x equal to train x and y. This would mean that I train a weak learner that is called fx, and fx is meant to provide an outcome, maybe a y hat, where y hat will be somewhat close to ground truth y, and x is like an input feature. That's an example. But we will see this operation. Okay, let's go over the idea of boosting. I'm sorry I didn't make a proper slide, but let's see. Okay, so if we have a loss function to, let's say, measure the difference between the ground truth label, let's say this y is a ground truth, it could be a ground truth value or ground truth label depending on the task, and y hat is the prediction. Let's say we have a loss function, and so far if we want to improve our prediction, that means that, let's say if we have, let's say, one prediction and we have another one that is better, then it should improve your loss function in a decreased direction. So like, let's say if we have y hat equal to y hat with superscript t minus 1 versus y hat equal to y hat superscript t, this one, which is like the advanced version of the previous one, it should give a better loss. That means the loss is decreasing, right? And if we want to somewhat get that yt that gives the better t, it should be the yt that will reduce the loss function. And for that, we can adopt the idea which came from the idea of gradient descent, that is as follow. Let's say we have yt plus 1 and yt, right? And to move from yt to yt plus 1, we will have this like a, what we call is like a gradient step, which is like a margin where if we add to our previous estimation, it will improve the result. And this gradient step is usually defined by a constant lambda multiplied by the negate of the gradient of that loss function that we just previously seen. And because if we think about a loss function being like a, just the difference between let's say y and y hat, like an absolute, like that, we can actually calculate the difference between like our current estimation and the previous estimation. And with that, we will have the delta y, the delta L, which is going to be equal to like a yt t minus 1 minus yt, and that is a negate of the residual of each estimation that we have of the current iteration versus the previous one. And in this topic of boosting, we will estimate this RT by a weak learner. And in this lecture, we will cover two algorithms for boosting. The first one is the boosting tree, where the idea is simple, like you have lambda here and lambda is a fixed constant.
that is given by user. Sorry, that is the lambda. And the delta L here will be estimated as the RT, which is going to be obtained from a weak learner. Okay, and as we've learned about the notation before, we know that, this means that if RT is from a weak learner, let's say we may be having a weak learner that is aiming to estimate RT, right? And this will be coming from training. Something like that, right? So, yeah. Another algorithm that we will cover is a gradient boosting tree algorithm, which is slightly different from the previous one by only changing from lambda that was fixed to iteratively updated it in each iteration by solving an optimization problem. We will see, but don't worry, but it's just like to tell you the difference. Meanwhile, the RT will be obtained by weak learner the same way as before. So I just want you to be able to grasp the concept here that the only difference between these two is just how you estimate lambda. And usually in gradient descent, lambda is like how far we want to update from yt to yt plus 1 with lambda. And usually the delta L here are just going to give you the direction to move, but lambda will be like how far you want to move. So the first boosting tree is like lambda is a fixed small constant, but the RT will be the one that defines the direction. Meanwhile, the gradient boosting tree algorithm will have RT to define the gradient direction, where lambda t will be iteratively updated. So it will be somewhat optimized for each iteration, such that the gradient is going to be moved in the effective way. So that's the difference between the two. Okay, so let's go over the algorithm and you'll see like how things pan out together. Okay, so here's boosting tree, and let's define a weak learner as a function of x. And superscript t here is like the iteration index, and beta t here is like the model parameters of the weak learner. And in here, let's assume that we receive like all training sample, and we have lambda. We sometimes call it a shrinkage parameter, and this lambda is the gradient step. How big is the size of step, but we will fix that value. So in here you can see that, okay, if we start up with, we initialize some value to yt, right? We know that we want yt to keep improving, so we will calculate how far that yt is from y, that is the ground truth, and we have this residual. And with this residual, we will use it to train our weak learner. That is what we defined above, right? And this weak learner should further improve the loss, that is the difference between y hat and y, right? After that, you got this. You will put this into the tree, the boosting tree. And as you can see, this boosting tree is like it's just collecting the result of this weak learner one after the other. It depends on what kind of task that you're doing. For example, if you are doing regression, very likely the y hat t that you get from this boost tree is going to be the previous estimation plus the lambda, that is the gradient update, and ft, that is the direction that is in the negate of that rt direction. So that is how it goes. So you can imagine, let's say if y hat t
start off with being the value equal to 0, right? So if this is 0, then you got the fact that, okay, if this is 0, that means that RT is exactly y the ground truth, right? And if RT is the ground truth, that means that the first tree that you learn is going to be the weak learner that is learned to match the ground truth. But somehow in this algorithm, it's assumed that, no matter how good you are, you're definitely not going to achieve that best performing result because the weak learner is weaker than a normal tree even. Therefore, in the next iteration, you will get the YT that is equal to the weak learner that is learned to match the ground truth. And in the iteration after, you get this one that is close to the ground truth, but it's not there yet. So RT will learn the difference between your ground truth and your first iteration prediction. So RT will now be the residual between wherever you want to go and whatever you get at the current stage. And then you train and machine learning to estimate that residual, like how far that has to go. And then you get that new weak learner that is based on residual. And you plug in this new weak learner into the set. So this means that the boosting tree is simply that you aggregate the result of one tree plus the residual. But it's not the same as those back tree or random forest where it's actually like union of the results, or treat them as the ensembles of some kind of sampling. No, it's not like that. The boosted tree has certain directions. Okay, and finally, if you want to aggregate all the tree, then this is the result. Like you aggregate them together, you concatenate them in a certain direction, with lambda being like the spacing between, like the spacing, I don't know how to call it, but it's like the spacing between how you update the first one and the one after. But notice that the fact that lambda is fixed is also kind of problematic in a way, because what if the lambda that you set was too large, right? Then that means that you will never get that y hat tree to be somewhere close to your ground truth, because whenever you step, maybe you misstep, you go somewhere, over the value that you should have been, and you can no longer get back to where you want it, because, when the lambda is too large, the y hat t is going to be a value that is circulating around that optimal value. But there is a better solution that is called the gradient boosting. Okay, but before we go over the gradient boosting, let's go over a little bit of the result of the boosting tree. Okay, so here's the result of the boosting tree. It's actually show that, with the update, with the boosted tree that has, the better result than the previous one with some depth. This depth means how much you want to update. The first one is just one update. That means you have two trees. One is the one that estimate y that is like closest possible to the ground truth, and another one is the estimation of the residual. And two is like you estimate the residual 2 times, right? So that means you can see that actually these two lines are providing somewhat similar performance, but they are definitely better than the random forest, which using the number of features equal to the square root of p. However, thing is, if you think about whatever you've done in the boosted tree, it seems that you are using less computation than the random forest, or maybe not. It depends on how large the feature space is, right? Because if you are using small feature space and you're subsampling the tree for, let's say, maybe 2 times, it is possible that the computational cost of random forest could be lower than the boosting tree. But if the number of features is really large, that number of features will actually overshadow everything else. And therefore, even though you have
only a small number of depths, that is not a lot number of updates, you still get the higher computational time. So that is something to think about. Like, it depends on how big the set of features is being. But anyway, this result just show that with this data set, you get a better result with a boosted tree. But I think one thing that is good about boosting tree is the fact that you have that direction of what is going to be better. Meanwhile, random forest is like depending on how you're subsampling. So random forest is harder in terms of trying to understand what's going inside that mechanism. But boosting tree will give you a more clean interpretation and what is going on. But the thing is, yes, if the feature set is very large, then boosting tree will definitely give you higher runtime. Okay, gradient boosting, as I mentioned before, it is actually the algorithm that will just have this slightly different step, that is, it will optimize the lambda. Okay, so it depends on what kind of loss function that you have. For example, if you having the loss being the L2 norm like that, like, this is the ground truth and this is like the estimation. If you have a loss function like that, you can definitely update that lambda by solving this optimization problem. Yep. But the thing is, another thing that is important, that is, whether or not you can improve this, whether or not you can use this concept depends on whether or not this loss function will have some kind of closed form formulation for you, or maybe will allow you to find a gradient. Because in order to update this lambda, you still need to know the gradient formulation of that loss. Okay, so if it's just L2 norm like that, yes, definitely you have it. But if it's not, definitely you have to find another way. But anyway, another thing that is good about the gradient boosting is that when we have like a definite way to calculate this lambda, it also tells us that, if you calculate lambda like this, you will definitely be able to compute ft, which is a weak learner, by using the gradient function of that loss as well. So it's like, not only you can update this formula quite conveniently, but you will have a closed form formulation to update your weak learner. So that means that you may not need to train it every time, just like the previous algorithm. But in fact, let's put this way, you can actually update weak learner both way, either using the gradient formulation, gradient formulation. This is a gradient, DIENT, gradient. You can use gradient formulation, or you can use and treat it as a weak learner and train it every time, every iteration, just like the gradient boosting. But anyway, if you think about it, if you have a closed form formulation for your weak learner, that's actually better in a sense of computation, right? Because you just plug in a formulation, you don't need to learn it all the time. But if you can't, this algorithm will give you this option that, theoretically, you, just like the previous one, you can adopt the same concept to train it in every iteration. Anyway, in your first iteration, let's say if you don't have any values to plug into that gradient function yet, you still be able to obtain this ft by using the training of the weak learner. And after you got this, you will then, start to trying to find the lambda t that is further optimized the result, right? And after you have lambda t that is optimized for each iteration, then you update your prediction. And after you update your prediction, you then update your weak learner with the gradient of the loss function. So that's it. Okay, so to summarize, actually, please read it in your time, but I will go this way. We have learned about three techniques to improve the overfitting problem in tree-based algorithm for classification.
First one is backing, which is pretty much just sampling the data. And for each set of sample data, you train weak learners. For random forest, okay, sometimes people just abbreviate it with RF. The random forest will not only sampling the data, but also the set of features. Then, once you sample data, sample the features, you use that to train weak learners, and you aggregate the result from weak learners. And actually, these two algorithms will open up the chance for you to, like aggregate result, like by union, the result of the trees, treat them as ensembles, etc. And also, you've learned the concept of the out of bag. That means that there are samples that are remained unused, and you can use those samples to do the validation. Meanwhile, boosting is a totally different idea, where you train one weak learner sequentially after another. And there are two sub-techniques that we learned that are called the boosting tree and the gradient boosting tree, where the difference is just how you want to update the gradient step. The boosting tree is like you use a fixed gradient step lambda. Meanwhile, the boosting tree, you use a fixed gradient update step. Meanwhile, the gradient boosting tree, okay, I'm really confused right now. I think I'm gonna repeating the sentence, but anyway, the gradient boosting tree will be the one where you sequentially or iteratively update the gradient step, and it will try to be optimized toward the gradient direction that is calculated by your weak learner, in which this case, the weak learner can be calculated using the gradient function instead of training new weak learners all the time. So that's the concept. ต่อนะคะสัญญาว่าจะรีบอัดวิดีโอให้ครบทุกเลคเชอร์นะในท็อปิกนี้จริงๆสั้นๆก็คือว่ามันเป็นเทคนิคที่เกี่ยวกับการ improve decision tree ที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าจำได้ที่ decision tree เนี่ยมันจะเป็นอัลกอริทึมนะที่ base ที่พูดง่ายๆว่าการสร้างต้นไม้หรือการสร้าง tree นั่นนะมัน based on ว่าเรา split tree อย่างไรซึ่งไอการ split มันคือการใช้ thresholding และอัลกอริทึมใดๆก็ตามที่ใช้ thresholding เนี่ยมันมักจะเกิดปัญหาก็คือมัน overfit กับ training เพราะเราเอา thresholding ที่เรา optimize ได้จากการ train เนาะมาใช้ในตอน deploy เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันเกิด overfitting มันจะสูงนะทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคที่เราจะเลคเชอร์ในวันเนี้ยซึ่งอาจารย์จะพูดสั้นๆนะคะจากภาคภาษาอังกฤษที่พูดไปแล้วนะมันมี3เทคนิคด้วยกันนะก็คือมีการทำ backing random forest แล้วก็ boosting ซึ่งจริงๆแล้วbacking กับ random forest จะคล้ายกันแต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า backing เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็พยายาม improve ไอ้ overfitting problem แล้วแต่มันยังไม่ดีพอนะมันเลยเกิด random forest และจริงๆแล้ว random forest เนี่ยเป็นอัลกอริทึมที่ต้องพูดว่ามันใช้จริงนะในขณะที่ back tree ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะและอีกอันหนึ่งที่คนใช้จริงๆก็คือ boosting นะ boosting อย่างx boosting cat boosting พวกเนี้ยก็คืออัลกอริทึม improve มาจาก boosting idea นะทีนี้อีกก่อนไปนะซึ่งอาจารย์จะอยาก encourage ให้นิสิตกลับไปลองอ่านรายละเอียดเองนะว่า backing random forest boosting มันคืออะไรแต่ถ้าพูดให้เขาฟังคร่าวๆคือตัว backing เนี่ยมันจะออกแนวว่ามัน subsampling data นะและทุกเซตที่ data ถูก sample มามันจะเอาไปสร้าง weak learner ถ้าเราจำได้ weak learner ไม่แน่ใจที่เราได้พูดว่า weak learner มันคือ tree ที่มีขนาดเล็กๆที่มีขนาด tree width สั้นๆนั่นคือ weak learner นะอาจจะมี tree width แค่1 หรือ 2 ตัวเท่านั้นเองนะคือเขาพบว่าการที่ใช้ weak learner ด้วยกันแบบจำนวนมากๆเนี่ยมันดีกว่าการใช้ decision tree ยาวๆตัวเดียวนะมันเลยเป็นเหตุว่าทำไมมันเกิดเทคนิคพวกนี้นะซึ่ง backing มาเลยอย่างนี้แล้วกัน backing เนี่ยก็คือเราแบ่ง data เป็นเซตแล้วเอา data แต่ละเซตไปเทรนเป็น tree แต่ละตัวซึ่งจริงๆรูปนี้ที่อาจารย์วาดมันค่อนข้างจะ exaggerate ไปนิดนึงนะคือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำการ subsampling เนี่ย
ทรีที่เราได้ส่วนใหญ่มันจะเป็นทรีที่หน้าตาคล้ายๆกันเพราะว่าเรายังใช้ฟีเจอร์เหมือนกันพอเราใช้ฟีเจอร์เหมือนกันไอ้ออเดอร์ของการเขาเรียกตัด splitting อะค่ะมันจะคล้ายกันอยู่หรือลองนึกดูว่าถ้า data ของเรามันคลัสเตอร์ที่ใดที่หนึ่งมากเหมือนกันมันจะทำให้ทรีที่ได้อะมันเหมือนกันก็คือมันมีลักษณะของการตัดที่คล้ายกันอยู่นะมันก็เลยเป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าก็พอที่จะช่วย improve เรื่อง overfitting ได้แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะโดยที่ back tree เนี่ยเนื่องจากว่าพอเราแบ่ง tree เป็น weak learner เป็นตัวเล็กๆเนาะจริงๆ back tree และ long forest จะเหมือนกันตรงที่ว่าพอเราได้ tree ตัวน้อยๆมาหลายตัวเนี่ยนะถ้าเป็น regression เนี่ยเราจะเอาผลลัพธ์ที่ได้จากแต่ละ tree มา average กันนะแต่ถ้าเป็นตัว classification เราอาจจะใช้ operation อย่าง majority vote นะมันก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรแต่ว่าโดยทั่วไปเราใช้ประมาณนี้นะและจริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ไว้ก็คือ out of bag นะคือไอสไลด์ตรงนี้มีเขียนผิดเนาะคือ2 ใน 3ของ data เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเอาไว้ใช้ในการเทรน back tree ก็คือถ้าสมมุติเรามีการ subsampling data อันนี้คือกรณีนี้แหละ subsampling data เขาพบว่าโดยทั่วไปแล้วมันจะใช้อยู่แค่2 ใน 3เองนะที่ถูกใช้ในการเทรนแต่ที่เหลือ1 ใน 3เนี่ยมันจะไม่ถูกใช้เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่เอา data เหล่านั้นมาใช้ซึ่งพอเรามันมาใช้ในการทำ validate วิธีทำมันจะคล้ายๆกับถ้าเราทำ k-fold cross validation โดยให้ k เป็นค่าเท่ากับ3อะมันคือเก็บ1เทรน2นะมันก็คือจะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายกันกับ out of bag นะซึ่งเขาก็พบว่าจริงๆการใช้ out of bag ถ้าเทียบกับการใช้ validation เรานึกถึงถ้าเราใช้ validation มันเหมือนเรา fix set ของ validation ไปเลยเนาะแต่ out of bag เนี่ยมันคือเราต้องวนไปเรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งการทำ out of bag ก็เหมือนกับเราทำ validation แบบ k-fold cross validation ซึ่งมันดีในกรณีที่เรามีจำนวน training data น้อยๆก็คือเราไม่สามารถแบ่งได้เยอะกว่านั้นแล้วมันถึงจะดีแต่ถ้า data เราเยอะ out of bag ก็จะเสียเวลาเหมือนเดิมนะคะคอนเซปต์เดิมทีนี้เนื่องจากว่าถ้าเป็นในกรณีของ back tree เนี่ยเรายังใช้ฟีเจอร์เหมือนกันเหมือนเดิม order เดิมนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถใช้ความรู้ของ tree แต่ละต้นเนี่ยใน weak learner แต่ละต้นมาลองหาดูก็ได้นะว่าฟีเจอร์ไหนเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถวัดพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ information gain หรือว่า variance reduction ได้ตลอดนะถ้าเราจำได้นะเราก็คือวัดเทียบกับ parent ถูกไหมมันวัดได้ตลอดนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเป็น side knowledge นะคะrandom forest จริงๆ random forest มันต่างออกไปจาก back tree นิดเดียวก็คือว่าเรามีการ subsampling feature ขึ้นมาซึ่งอย่างในกรณีนี้พอเรา subsampling feature ขึ้นมามันทำให้เรา make sure ได้ว่า tree แต่ละต้นมันต่างกันแน่นอนนะมันจะ decorrelate มากขึ้นmore decorrelated ซึ่งจริงๆจังก็ไม่ค่อยควรพูดคำนั้นนะมีความรู้สึกนึงแต่ไม่เป็นไรนะคือมันคือมัน decorrelate กว่าวิธีแบกแล้วกันและในตอนจบของ random forest เนาะเวลาที่เราจะเอาผลของ weak learner แต่ละตัวมาใช้มันก็ใช้เหมือนกันเลยก็คือถ้าเป็นในเชิงของ regression คือ average result แต่ถ้าในเชิงของ classification ก็คือทำ majority vote นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาพยายามทำให้ดูว่าเนี่ยถ้าเราใช้ random forest เนาะเราจะสามารถimprove performance ได้ยังไงซึ่งอันนี้มันก็ขึ้นกับ data set ด้วยนะอย่างใน data set เนี่ยมันชัดว่าเรา improve performance ได้ถ้าเราให้ m เท่ากับ square root p ก็คือเรา subsample มา square root อย่างสมมุติถ้า p มีค่าเท่ากับ8m ก็จะเป็น subsampling มาจำนวนเท่ากับ2 root 2แต่ถ้า m เคสตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น8หาร2ก็เหลือ4แล้วอันนี้ใช้8ตัวเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เขาแสดงให้ดูว่าถ้าคุณ subsampling มา versus คุณsubsampling มันน้อยแบบหยับลงอะไรเงี้ยมันดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งในตัวอย่างที่เขาแสดงให้เห็นว่ามันดีขึ้นได้นะและสุดท้าย boosting ซึ่งอาจารย์ขออภัยตรงนี้อาจารย์เขียนผิดนะคือใน boosting เนี่ยเวลาที่เรา aggregate result มันจะไม่เหมือนกับตัว bag หรือ random forest เพราะว่า bag หรือ random forest ผลลัพธ์ที่ได้มันคือเขา treat weak learner คือการ aggregate result ของ bag หรือ boost หรือ random forest มันเป็นการ aggregate มันแบบที่ว่า treat ว่า weak learner แต่ละตัวเป็น ensemble แต่ boosting มันจะไม่ใช่อย่างนั้น boosting เนี่ยมันจะมี direction ในการเก็บ result แบบชัดเจนเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้ operation เป็น aggregate แทนนะซึ่งตรงนี้อาจารย์ขอโทษอาจารย์ไม่ควรเขียนมาลงมานะ
ซึ่งนะอีก operation หนึ่งที่อาจารย์อยากจะ denote เอาไว้ก็คือ operation การเทรนนะซึ่งใน boosting tree มันจะมีการเทรนการทำให้ weak learner อันใหม่พูดอย่างนี้แล้วกันอันใหม่เนี่ย iteration ถัดไปมันดีกว่าอันเก่าเพราะฉะนั้นพอทำให้อันใหม่มันดีกว่าอันเก่ามันเลยมีกระบวนการเทรนในแต่ละ iteration อยู่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ denote แบบนี้นะว่าเขาอาจจะให้ว่าถ้าสมมติ fx คือ weak learner หรือเราอาจจะนึกถึงมันเป็น machine learning หรือเป็น tree ตัวหนึ่งนะมันได้มาจากการเทรน x ซึ่งเป็นฟีเจอร์ y เป็น label นะโดยที่เทรนก็ได้โมเดล fx อย่างเงี้ยแหละค่ะโดยที่ fx เราต้องการจะ fx เนี่ยไป predict สมมุติว่า y hat แล้วก็ y hat ต้องมีค่าประมาณ y ประมาณนี้อันนี้ก็คือ notation ใดๆนะซึ่งจริงๆคอนเซปต์เนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันใช้ได้นะมันไม่ใช่แค่กับ weak learner เราสามารถเปลี่ยน weak learner เป็น machine learning ตัวอื่นได้ทีนี้ไอเดียของ boosting tree ต้องบอกก่อนว่าไอการที่ train sequentially ไอเดียมันมาจากใครมันมาจากสิ่งที่เรียกว่า gradient descent นะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามี loss function ตัวหนึ่งนะซึ่ง loss ตัวนี้อาจจะเป็น L2 norm ก็ได้นะอย่างสมมุติว่าก็ได้นะหรือ absolute y ลบ y ก็ได้นะคือยังไงก็ได้นะแต่ว่าขอให้ว่าเราสามารถ analyze gradient ของมันได้ก็พอหรือลองหาทิศทางของไอตัว loss นี้ได้ก็พอนะซึ่งไอเดียคือว่าถ้า loss ของเรามัน represent ความต่างระหว่าง y hat คือ y ที่เราได้จาก weak learner ตัวที่1ตัวที่2หรือตัวที่3ว่าไปนะเทียบกับ ground truth ก็คือ y ในเงื่อนไขของ boosting ก็คือว่า y ที่ t ตัวใหม่กว่าก็คือถ้าเป็น t-1 อาจจะเป็น y hat ของ weak learner ตัวแรกนะขณะที่ yt เป็น y hat ที่ได้จากการสร้าง weak learner ตัวที่2เขาบอกว่า y ที่ได้จากการสร้าง weak learner ตัวที่2จะต้องดีกว่าตัวแรกเสมอนะอันนี้คือเงื่อนไขของการเทรนด้วย boosting tree ดังนั้นแล้วนะเขาก็บอกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยนะเราก็จะใช้แนวคิดเนี้ยนะซึ่งมันไปตรงกับแนวคิดของ gradient descent นะก็คือว่าไอ้ y hat ที่เราต้องการจะอัปเดตนะเป็นตัวใหม่มันต้องมีค่าเท่ากับตัวเก่าบวกกับ gradient step ค่าเนี่ยนะโดยที่ gradient step ตรงเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ gradient size นะก็คือขนาด gradient นะว่าเราจะให้มันใหญ่หรือมันเล็กนะและคูณกับลบของ delta L นะโดยที่ delta L อันนี้ก็คือ gradient function นะซึ่งเรามองว่าตัวนี้เป็นเพียงแค่ direction นะโดยที่จริงๆแล้วเราสามารถ approximate ไอตัว gradient function ได้นะโดยที่ในหัวข้อ boosting เนี่ย gradient function เนี่ยมันมักจะ approximate ด้วยการดู residual ระหว่าง y กับ ground truth y hat ที่เรา predict ได้กับ ground truth y นะและถ้าเราต้องการดู delta ของ loss function เนาะซึ่งตรงเนี้ยในกรณีเนี้ยเขา approximate ว่าถ้างั้น delta ของ loss functionขอให้เป็น y ลบกับ y hat ลบด้วย y ลบกับ y hat t ลบ1ก็คือปัจจุบันลบด้วยอดีตว่าไป result ก็จะได้ว่าดังนั้นจริงๆอาจารย์เขียนผิดตรงนี้จริงๆตัวเนี้ยจริงๆตัวนี้เป็น t ลบ1อันนี้เป็น t ดีกว่าอย่างนี้แล้วกันนะซึ่งจริงๆแล้วไอ้ delta y ตรงนี้delta ของ loss ตรงนี้ที่เป็น gradient เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับตัว residual เนาะซึ่งตัว residual ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนาะถ้าเราลอง plug in สู่ formulation มันก็จะเป็นลบ r hat t นะซึ่งจริงๆแล้วในตรงเนี้ย r hat t เนี่ยมันสามารถ compute ได้หลายแบบนะหรือผู้อย่างก็คือไอ้ gradient direction มัน compute ได้หลายแบบโดยเขาจะแบ่งเป็น2แบบก็คือแบบของ boosting tree นะไอ้ตัว r hat t ตัวเนี้ยจะเป็น machine learning ตัวหนึ่งหรือเป็น weak learner ตัวหนึ่งในขณะที่ gradient boosting tree จะอาจจะใช้ไอ้ตัว rt จาก weak learner ก็ได้แต่ที่แน่ๆสิ่งที่มันต่างออกไปก็คือไอ้ gradient boosting tree ตัว lambda t มันจะเป็นตัวที่ถูก iteratively update นะในแต่ละ iteration นะโดยที่เขาจะมีสมการอัปเดตใด
นะเดี๋ยวเรามาดูอัลกอริทึมก่อนที่เราจะเข้าลึกว่ามันคืออะไรแต่คอนเซ็ปต์ของมันคือประมาณนี้นะซึ่งถ้าอยากไปดูรายละเอียดไปดูเพิ่มในภาษาอังกฤษได้อาจารย์จะพูดแค่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราลองไล่ตามนะไอเดียของตัว boosting tree เนี่ยนะมันก็มีอยู่ว่านะสมมุตินะอาจารย์อธิบายอัลกอริทึมนี้อันนี้ boosting tree เนาะสังเกตอันเนี้ยแปลว่าเรากำลัง predict yt ก็คือ predict label หรืออะไรก็ตามในสเต็ปปัจจุบัน based on boosting tree โดยที่ boosting tree คือการเก็บผลลัพธ์ที่ได้จาก tree ตัวก่อนหน้าที่เรียนในสเต็ปที่แล้วนะโดยที่ t ตัวใหญ่แล้วเนี่ยจะมองว่าเป็น depth ของ boosting tree ก็ได้ถ้างั้นถ้าอาจารย์เริ่มจากนี้นะสมมุติว่าอาจารย์ให้ y bar เนี่ยเป็น0นะ yt เท่ากับ0ใช่ปะแสดงว่า residual ตัวแรกที่เรียนได้มันก็คือ residual ที่พยายามเรียนให้ฟิตกับตัว label นั้นเลยนะซึ่งอาจารย์ก็เรียนโดยการ train weak learner เนาะซึ่งอาจารย์ก็จะได้ ft แสดงว่า ft ตัวนี้ก็จะมาตรงนี้เนาะ ft ตัวนี้ถูกเก็บเข้าไปใน aggregation นะซึ่งโทษไม่ใช่ตัวนี้ยังไม่มีเนาะไอตัวนี้ยังไม่มีเนาะเพราะมันเป็นสเต็ปแรกมันเก็บเข้าไปตรงนี้บาสนะพอเก็บเข้าไปปุ๊บอาจารย์ก็จะได้ y hat t ซึ่ง y hat t เนี่ยมันจะเป็นค่าที่ถูก estimate ให้ใกล้กับ y ที่สุดหรือกราวทูธของเราที่สุดแต่เราก็รู้ว่ามันก็ไม่ใกล้ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าตัว ft ของเราตัวเนี้ยเป็นเพียง weak learner ดังนั้นในสเต็ปถัดมา yt ลบ1ตัวเนี้ยก็จะมีค่าละและเราก็จะหา residual ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันห่างจากตัวกราวทูธเท่าไหร่นะก็จะเป็น rt ซึ่ง rt ตัวเนี้ยก็จะถูกเอามาใช้ในการเทรนตัว weak learner ตัวถัดไปซึ่งสังเกตว่าตัว weak learner ตัวถัดไปเนี่ยมันจะเป็นการเทรนเพื่อ fit residual ก็คือ fit ว่าไอ้ตัวก่อนหน้ามันต้องบวกไปอีกเท่าไหร่มันถึงจะให้ค่าใกล้เคียงกับกราวทูธที่สุดนะและจะเห็นว่าพอเราได้ตัวใหม่เราจะเอาตัวใหม่มาใช้ร่วมกับตัวเก่านะก็คือไอ้ตัวก่อนหน้านี้ที่เรา predict ตัวเนี้ยสมมุติเรา predict ได้ y hat แล้วใช่ปะอันนี้ predict ได้ residual rt ก็จะได้ boosting tree ตัวใหม่และ boosting tree ตัวเนี้ยก็จะ predict ผลลัพธ์ที่สมมุติให้มันเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ yt บวก r hat t นึกออกไหมซึ่งถ้าในสเต็ปถัดไปมันก็จะกลายเป็น yt บวก r hat t บวก r hat t บวก1คือมันจะแบบไอ้ตัวตรงเนี้ย residual ตรงเนี้ยมันจะเล็กลงเรื่อยๆในแต่ละสเต็ปที่ predict ขึ้นมาถ้ามันแบบเริ่ม converge นะแต่เขาก็พิสูจน์แล้วว่าจริงๆมันก็ converge เพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่เรา forecast สิ่งที่เรากำลังสเต็ปที่ตรงนี้เราอัปเดตตรงเนี้ยเงื่อนไขพวกเนี้ยเราตั้งเงื่อนไขตาม gradient descent เนาะทีนี้อันนี้คือไอเดียของ boosting tree และตอนจบเนาะสังเกตนะตัว tree ตอนสุดท้ายนี่ก็คือเราต้องเอา tree แต่ละตัวมารวมกันนะคะของแต่ละ iteration ซึ่งอย่างในตัวอย่างของสไลด์เนี่ยเขาก็มีการเอา boosting tree มา2แบบนะแบบแรกคือมี depth เท่ากับ1กับแบบมี depth เท่ากับ2แบบมี depth เท่ากับ1แปลว่าเรา predict แค่ residual ครั้งเดียวแบบมี depth เท่ากับ2ก็คือ predict residual 2 ครั้งนะซึ่งพบว่าผลลัพธ์ที่ได้มันก็ค่อนข้างจะดีกว่าตัว random forest นะมาถึงไอเดียแบบที่2ก็คือ gradient boosting tree เป็นแบบที่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเรียกได้ว่า adjust เนาะตัว lambda t ได้นะซึ่งไอ้ lambda t สมมุติว่าอาจารย์ให้ loss มันเป็น L2 norm เนาะการอัปเดต lambda t จริงๆเนี่ยถ้าเรารู้ L2 norm ใดๆเราก็สามารถ solve หา lambda ตัวนี้ได้นะมันก็จะไม่ยากนะแต่ทีนี้ประเด็นก็คือซึ่งถ้าเราโซฟหา lambda เป็น closed form formulation จริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ถัดมาก็คือการหา closed form formulation สำหรับตัว weak learner ft ด้วยซึ่งมันก็คือ gradient ของไอ้ตัว loss ตัวนี้แหละนะนั่นเองนะซึ่งไอ้ concept เนี่ยเขาก็พบว่าจริงๆถ้าเราว่าตั้งต้นเนาะด้วย loss function ใดๆที่มันโซฟหา gradient ได้ข้อดีก็คือไอ้ gradient boosting เนี่ย1นะเราจะสามารถอัปเดตไอ้ตัวเนี้ยได้อย่าง effectively นะ
ตัว lambda t effectively มันจะไม่เหมือนอัลกอริทึมที่แล้วที่ lambda เนี่ยมันคือให้เป็นค่าฟิกซ์มาเลยนะซึ่งการให้ค่าฟิกซ์มาเลยมันไม่ได้การันตีนะว่ามันจะดี แต่อันนี้มันจะแบบมีความ adapt ตาม data ของเราในขณะที่ ft ของเราตัวเนี้ยมันก็สามารถ formulate เป็น gradient function ของ loss ได้ซึ่งข้อดีก็คือมันทำให้เราไม่จำเป็นต้องไป learn big learner ตลอดเวลาแต่ว่าอย่างไรก็ตามจริงๆแล้วอะต้องบอกว่าไอ้ตัว ft ตัวเนี้ยมันสามารถพลิกแพลงกลับไปเป็นการใช้ big learner ได้เช่นกันนะซึ่งในอัลกอริทึมนี้อาจารย์ก็อธิบายให้ฟังเหมือนเมื่อกี้นะคะสมมุติว่าเรา initialize y hat t เป็น0เราก็จะ learn y มาตัวหนึ่งเราก็จะได้ว่า rt ของเราจะเท่ากับ ground truth เนาะเราก็จะไปเทรนเหมือนเดิมแล้วเทรน big learner มา1ตัวพอได้ big learner 1ตัวเราก็จะเอามันไป plug in ในการหาค่า lambda t เนาะถ้าเรารู้ gradient ของเนี่ยนะหลังจากนั้นพอไปได้ค่า lambda t สมมุติเราได้มาปุ๊บนะเราก็จะเริ่มแล้วว่าโอเคแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะกำหนดว่าให้ boost ที่จะใช้ในการอัปเดตตัว y hat t ใน iteration ถัดไปเป็นเท่าไหร่นะซึ่งจริงๆแล้วไอ้ f boost ตัวเนี้ยเราจะใช้เรียกได้ว่าไงเราจะใช้เขาเรียกว่าการหาไอ้ boost ตัวถัดไปเนี่ยนะเราจะใช้ weak learner ก็ได้หรือว่าใช้ gradient function ก็ได้นะถ้าเราได้ f ตัวถัดไปเราก็จะมาปลักตรงนี้ปุ๊บแล้วก็คำนวณหา lambda t ใหม่นะมันก็จะวนไปอย่างนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะคะอาจารย์ไม่ได้จะเข้าลึกถึงขั้นว่าตอนสอบคุณต้องเขียนอัลกอริทึมไม่ขนาดนั้นแค่ทำความเข้าใจเฉยๆเพราะฉะนั้นในเมื่อว่าเราทำความเข้าใจเฉยๆจนสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ขอสรุปอย่างนี้แล้วกันในสไลด์เนี่ยเราได้เรียนรู้เทคนิค3เทคนิคเนาะได้แก่ backing random forest แล้วก็ boosting เนาะ backing คือการที่เรา sub sampling data มาแล้วเอาเซตของ data ที่ถูก sub sample มาสร้าง weak learner แต่ละตัวนะ random forest คล้ายๆกันคือ sub sample data แล้วก็ sub sample feature ด้วยแล้วก็ได้ weak learner มาแต่ละเซตของการ sub sampling นั่นแหละนะโดยที่ผลของ backing กับ random forest มันจะเหมือนกันอย่างก็คือไอ้ weak learner แต่ละตัวมันจะถูก treat เหมือนเป็น ensemble พอมันถูก treat เป็น ensemble นึงเพราะฉะนั้นเวลา aggregate result หรือว่าเราอะไรต่างมันจะเป็นการ average ผลลัพธ์ที่ได้นะในขณะที่ boosting มันจะต่างออกไปคือ boosting มันจะเป็นการ train weak learner ถัดจาก weak learner อีกตัวหนึ่งอย่างที่เราเห็นเพราะฉะนั้น operation ที่ใช้มันจะไม่เหมือนเดิมนะมันจะเป็นการ aggregate ผลลัพธ์ที่ได้และอย่างที่เมื่อกี้แสดงให้เห็นแล้วเรามี learn boosting algorithm ไป2แบบก็คือ boosting tree กับ gradient boosting tree ซึ่งตัวหนึ่งเราจะปล่อยให้ไอ้ตัว lambda ไอ้ gradient step มันฟิกอีกตัวหนึ่งปล่อยให้ gradient step มันอัปเดตแล้วก็สามารถใช้closed form formulation ของ gradient function ในการอัปเดตตัว weak learner ได้มันก็คือสรุปประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างอย่าลืมก็คือไอ้ตัว out of bag นะว่ามันคืออะไรจริงๆ out of bag ก็แค่ definition ว่าจริงๆมันเป็น definition ที่เกิดจาก observation ที่ว่าเวลาที่เราสร้าง bag tree หรือ random forest เนี่ยจริงๆเราใช้ data เพียงแค่2 ใน 3ในการเทรนเท่านั้นเองก็คือเวลาเรา sample ส่วนใหญ่มันใช้แค่2 ใน 3นะอีกที่เหลือ1 ใน 3มันไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาอีก1 ใน 3เนี่ยมาช่วยในการเทรนได้โดยการให้มันทำตัวเป็น validation set แล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกับ setting เป็น k-fold validation ก็คือตั้ง k เท่ากับ3เนาะก็คือเทรน2 validate 1แล้วก็วนเทรน2 validate 1ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะโอเคจ้ะ